imivu y'amaraso, sikoyi, kajugujugu ndetse n'ibifaru ku kibuga cy'indege cya Goma. Byibuze buri muturage kuri ubu ngubu abarirwa imbunda ebyiri. Kuva muri Mutarama ubutaka bungana na kilometero kare 7572, ni ukuvuga ko burutwa hafi na Kigali inshuro 10. Ubu butaka bukaba bwaravugishije isi yose. Uyu ni umujyi ufatwa nk'umurwa mukuru muri Kivu y'Amajyaruguru. Goma ni umwe mu mipaka igendwa cyane muri Afurika. Intambara y'iminsi ibiri yarangiye tariki 27 Mutarama ubwo umutwe wa M23 wafataga umujyi wa Goma uwambuye ingabo za leta ya Kongo FARDC ndetse n'abari bafatanyije bari barimo SADC, FDLR, Wazalendo ndetse n'abacancuro. Muri iyo mirwano ikibuga cy'indege cya Goma nticyari kikiri nyabagendwa. Umuvu w'amaraso wari hose mu nkengero z'iki kibuga cya Goma. Abasirikare benshi ba FARDC barahaguye ndetse n'ingabo za SADC. Iyo ugeze kuri iki kibuga kuri ubu usanganirwa n'ibikoresho bya gisirikare bya FARDC byatwitswe muri iyo ntambara, kuva ku mbunda, indege, imyambaro ndetse n'ibindi. Iki kibuga cy'indege cya Goma cyabaye amatongo. Ibyiyongera kuri ibyo kandi, inkengero z'aho indege zagwaga naho hakaba harabaye ibihuru byuzuyemo grenade ndetse n'ibindi biturika. Si ibyo gusa, hari n'amakuru avuga ko harimo n'umurambo w'umusirikare bivugwa ko ari uwa SADC, nubwo izo ngabo zavuze ko atari uwazo. Imivu y'amaraso, sikoyi, kajugujugu ndetse n'ibifaru ku kibuga cy'indege cya Goma. Byibura muri iki gihe buri muturage abarirwa imbunda ebyiri. Byose nibyo tuje tukava imuzi n'umuzingo muri iki kiganiro. Nimba utari wakora subscribe, ni gukora subscribe ndetse kandi ukibuka gukanda kuri like kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka kuri Umuhuza Thierry buri munsi. Tubahaye ikaze. Ubwo M23 yarwanaga na FARDC, izi ngabo za Kongo zarahindukiye zitangira kurasa mu Rwanda. Ibisasu byazo nubwo byakumiriwe n'ubwirinzi bwa RDF, ariko byahitanye abaturage bagera kuri 16, mu gihe abandi barenga 60 baje gukomereka. Ibifaru FARDC yakoreshaga irasa mu Rwanda ubu ngubu biracyahari kuri iki kibuga cy'indege cya Goma. Amahoro y'ikibuga cy'indege cya Goma azaba yahe mu by'ukuri? Kuva M23 yafata Goma, yokejwe igitutu isaba kugira ngo ifungure iki kibuga cy'indege. Gusa M23 ivuga ko iki kibuga cy'indege cyangiritse cyane ku buryo kitabasha gukoreshwa. Umuvugizi wa M23 Laurence Kanyuka ibingibi yabivuze hagira ati, twagiranye inama na SADC. Ndakeka ko ibyo biganiro mwabikurikiye mbere y'uko ingabo za SADC ziva hano mu mujyi wa Goma. Twavuze ko tuzakorana na SADC mu gusana iki kibuga cy'indege cya Goma. Rero ibyo ngibyo nibyo tukiri gukoraho kugira ngo gisanwe. Nk'uko ubibona hari akazi kenshi ko gukora kuri iki kibuga cy'indege cya Goma. Niyo mpamvu rero tugomba gutangirira ku busa. Nta kintu na kimwe dufite kuri iki kibuga cy'indege twavuga ko tuzatangiriraho tugisana. Kanyuka yakomeje kuvuga ko nta tariki ntarengwa yashyizweho kugira ngo iki kibuga cy'indege imirimo yo kugisana izabe yaratangiye. Gusa hari itsinda ribishinzwe riri gukora kuri ako kazi. Ahangaha yaragize ati, dutegereje ko impuguke zitubwira. Hari itsinda riri kubikoraho. Usibye indege za gisirikare, hari n'izindi ndege za gisivili zapfiriye kuri iki kibuga cy'indege, zirimo inini zatwaraga n'imizigo ndetse n'ibindi. Kuri ubu Goma ni umujyi utuwe n'abaturage barenga miliyoni 2, ariko kubera imirwano ndetse n'imvururu zimaze igihe muri uyu mujyi, benshi batunze imbunda. Ibi ngibi ariko byaje guhumira ku mirari ubwo ingabo za FARDC zahungaga zigata intwaro aho zibonye hose, abaturage bakazifatira. M23 isobanura ko nibura buri muturage muri aka gace atunze imbunda ebyiri. Iki kiri gukorwa ni imikwabo yo kuvana imbunda mu baturage kugira ngo umutekano udahungabana. Kanyuka ati, hari gahunda dufite yo gushyirwa mu bikorwa muri iki gihe ijyanye no kwambura intwaro abasivili. Nk'uko mubizi, Tshisekedi yashyize imbunda nyinshi muri uyu mujyi wa Goma. Nibura imbunda ebyiri kuri buri muturage wo muri uyu mujyi wa Goma arazifite. Rero ibyo ngibyo birumvikanisha yuko muri uyu mujyi hari imbunda nyinshi. Kimwe mu bibazo by'ingutu abaturage ba Goma bafite muri iki gihe harimo na serivisi za banki. Kuva M23 yafata umujyi wa Goma, leta ya Kinshasa yahise ifunga izi banki. Bishatse kuvuga ko muri Goma nta banki n'imwe igikorwa muri iki gihe. Nyuma y'amezi 4 umujyi wa Goma uri mu maboko ya M23, ubuzima butandukanye n'uko mbere byari bimeze. Ubu kuri ubu muri iki gihe umujyi wa Goma uri mu mijyi ituje, utarangwamo umwanda ndetse kandi urimo urujya n'uruza mu bice byose by'uyu mujyi wa Goma. Ibyo ngibyo bituma abakora ubucuruzi akazi bagakora nta nkomyi, ku buryo uyu munsi umuntu agera muri quartier Birere ndetse n'ahandi agasanga umutekano umeze neza. Ahangaha Kanyuka kandi akomeza asobanura ko nta banki n'imwe yigeze isahurwa kuva M23 yafata umujyi wa Goma. Mu bindi bigaragara ku kibuga cy'indege cya Goma,
ni ibirindiro by'ingabo za SADC. By'umwihariko muri iki gihe hari imodoka zipakira ibikoresho, n'igihe twari duhari zari zitonze umurongo zitegereje guhabwa uruhushya rwo kugenda. Ahangaha amakuru avuga ko nibura izi modoka zitaha 3 mu cyumweru. Mu by'ingabo za SADC zitemerewe kuvana muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo harimo n'ibikoresho bya FARDC ndetse n'amabuye y'agaciro. By'umwihariko nge mwabanye muri iki kiganiro, ndetse yari umuhumuza naho ubutaha.